Kena ambo ndak takabur do Pak. Untuk sementara biar ambo tinggal jo anak ambo. Anak ambo lagi di Padang, jangan dicari lo di Peramjang kalau. Sebab orang umur 70 aku lah rawan mati. Kawan-kawan ambo sama pensiun ambo lah banyak mati. Ambo dek di doa jamaah juga. Sebanyak aku orang ndak ada orang menyumpah ambo. Panjang jala umur ustaz gua sehat jala badan nyo dapet je nyo mengaji ke masjid kami. Nanam borasuan selama ko itu. Malah di Kalimantan jo dalam turun ambo di pesawat nyo dukung ambo di anak muda-muda tu. Rasul bermimpi kami Pak. Dia biasa di HP saya kini tiba Pak siko. Anyo bujuk lah ambo tu. Anyo bujuk muda Pak nan asli ko pada di HP tu le Pak. Ala gada lo idu ambo.